প্রিয় দেশবাসী, এই ভিডিওটি গোপন ক্যামেরায় ধারণ করা। দেখুন বান্দরবনের অবস্থা কতটা ভয়াবহ। এই মুহূর্তে ভিডিওতে অস্ত্রসহ যাদেরকে দেখছেন, এরা হচ্ছে কুকি চীনা এবং জেএমএস এর কিছু সদস্য, যারা আমাদের দেশে থেকেই আমাদের দেশের সাথে এরা বিশ্বাসঘাতকতা করছে, গাদ্দারি করছে। দেখেন, এদের কিছু গোপন বৈঠকের চিত্র আমরা ধারণ করেছি, যেটা আপনাদের সাথে আসলে এখন ভিডিওতে শেয়ার করছি। দয়া করে ভিডিওটা সবাই শেয়ার করে বাংলাদেশ সেনাবাহিনীর নজরে চিত্রটি দিয়ে দিন, যেন অতি দ্রুত বাংলাদেশ সেনাবাহিনী এদেরকে আইনের আওতায় আনতে পারে। এরা আমাদের বাংলাদেশের শান্তিকে বিনষ্ট করার চেষ্টা করছে। দেখুন, পাহাড়ি অঞ্চলে থেকে এরা সমতলের মানুষদের সাথে আসলে একরকম, কি বলে, জিহাদ ঘোষণা করেছে। Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor fuañijja ókkol, mor dhoóñr táittor, mor cóñço táittor, beggúnoré mor dilottún salam dile dua, hás gorí salam dile dua. Te alhamdulillah, aññí óilam de Duidom farar Nozir Ahmodor fua, añár nam óilde Ziaur Rahman. Aññí zade Kuaindongor mazé lorai de thaim mazé Kuaindong zaiyóre zade ARSA torfóttun átiyar dóriyóre zade Mog bagir loi lorai goríyóre zade aññí guli háiyi. Guli háiyóre zade añáre zade túramura ARSA ye zade bicí túramura cesta goijjé. Tóile yar fore Bangladecór mazé aiyóre zade, Bangladecór mazé zade aññí uggúa manúic dóriyóre zade homaz kom magi kuzi boloboti toloboti ikká zade goríyóre zade aññí ekkán hátor mazé ekkán filet dilam. Filettán zade añáttun 8 mac fore báñga giyé. Bangladecót aiccí de 1 bosór óiye, 8 mac fore añár filettán báñga giyé. Filettán zade báñgonor fore abbar zade añáttun fítine operecon goríbolla somosya ói zargói. Te filet, fotóme filet báñgi duwa, filet báñgi nan diya, eçé hár keñlottú zade, yián tulis. Eçé hár keñlottú zade añddi loiyóre, eçé hár keñlottú zade, banda hár keñlottú zade añddi loiyóre, baade átiyar mazé diyóre ekkán filet lagai lan diyé, fotóme foila cúrut aiyóre. Filettán añáttu 8 mac fore báñga giyé. Tóile báñga zonor fore abbar zade eçé hár keñlottú na. Eçé hár keñlottú zade añddi loiyóre zade abbar ekkán zade aññí filet arekkán boi. Bout tiya zade hóros óiye, bicí hocto mehénnot gorí goijjí, alhamdulillah. Tóile ehón sátta sátta daktor dahá za, daktor dahá goitté za forer, mani mace za forer, 2 mac baade za forer. Ebbar zade Sitangor mazé daktor dahá goitté giyé de 10-20 házar tiya no kula. Te aññí Duidom farar Amerikan, Australia, Malaysia asé de, Duidom farar báiyain ókkol asé de, taráre hoóidde. Tóile no kula de surotoré aññí mani tiya foicá loi bicí hás ferot bazi giyói, bicí hoctot bazi giyói. Yíanolla bóli aññí onoráttu kessú sáaijjo mot sair. Tóile onorá zodi sáaijjo mot zodi kessú di faro de gile, Allar waste di faro de gile yían bála óibo. Aññí zade bicí hoctot mazé. Aññí zade aijja honó aijja Mog bagir torfóttu honó lorai goijjí de no, ARSA torfóttu zaiyóre lorai goijjí de. Beggúnor koumor hátalla, beggúnor faidalla goijjí nan diri. Tóile Allah, bout fuain cóhid ói giyé, añára Duidom farattún aró cóhid óiye de fuain asé. 31 zon fuain cóhid ói giyé, ibá mazé 40 zonor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún añárar ustad ókkol, aziz ókkol, muhtaram báiyain ókkol, imandar, mumin, muttaki báiyain ókkol, ziíne awaz dór, e awazzún sáf gorí oré diya foribó awaz. Kiyólla zuban loiyóre beggún more de. Tuáñr ekrar loiyóre dolil bonibó, ekrar loi fotuwa bonibó, ekrar loi beggún bone de. Alhamdulillah, añárar mujahed báiyain duk faiyé buli hoór, folana hoór, dosona hoór, héen hoiyóre guruf umma tulí diya. Yar agottú mujahed ókkol duk faiyé, folana sanda tanda goró, ondo, endo, hínti no hoó. Tóile yó e manúic, mujahed óile yó manúic ibár niyot sáf gorí no fare. Kiyólla, aññí tuáñrálla buli oró ki óiye de, duk faiyé de, guli háiye de, Allalla buli no hoó. Kintu Allalla gorédde na, zedún mujahede goríbo, mujahed bonibó hín Allalla buzílla. Zan di faron Allar waste, híbare hoó de mujahed. Tuáñrálla gorídde, tuáñrálla ham gorídde, hé hotá alfaz híyanottu beci beci dure giyé goríba. Te hétolla báiyain, zan loi, mal loi, zuban loi, ze siddin foijjonto right no fai, hók no fai, añárattú inor mazé discussion gorá sota foribó. Tóile ehón munafek ókkol beci beci neelibo. Munafek inore zintu intu lati mara foribó. Kiyá bad dibar to ide tolla. Amataiya zin asé hín golibo goi. Ruáingga no de híno, Ruáingga lestittu haçi féliyóre Bormar hókumote moiyuma banaiyé de híin golibo goi. Te hétolla onora Bangladecór mazé zendilla rifuzi boinno, onorattu lidar banati, zimmadar banati, suwani banati, koumor de asé sarbara banati, lidar banati, tuáñra muákkatan banaibálla ziíne abas dór. Añára onorare hóran no hoóir. Manúic íba zodi Ruáingga no dóile, nesiniti haçi félai dóile, Bormar hókumotor mazé uhúdalla bóli foisá loiyóre nizor nesiniti bisi félai dóile, manúic íba Ruáinggalla ham keéngorí goríbo, beggún gorí zaiyóre, lasor mazé yar agottú Anuaijja, Anuaijja uggúa asé de, tabba Anuaijja, híte Ruáinggar lá ofis kúliyóre ongori engori, baade lasor mazé tui Ruáingga no, tui kiyólla eçé ofis kúlile bóli hoór, engori tui lora dite no dehó, jan loi fúda neli, jan loi fúda neli no faittiya. Hono boitte neli giyé diri. Te hende Abdur Rocitta, tabbe Abdur Rocitta, híte neli giyé de no dehó. Hétolla onora añárattú sármettú bafiti uggúa insán bono age, háiwan no boinno. Koum íba rifuzir mazé añáráre leccár der, bála bála hotá hoór, dinor hotá hoór, beggún hoór, íba gom manúic, héen hoi no, híba asás tará saik goró. Saik gorí baade koumolla zodi ham goródde óile, híbar mazé beggúne rait diba. Híte nesiniti no bodolibo de, ze tattú hín de asé, ekrare gorá foribó. Zodi nesiniti bodolile tui zodi hín goródde óile, Ruáinggar duha dódde óile, toré de asé fúañre fúañre guli di félaiyum. Héen hoi taráre híyan hoi diya foribó. Kiyólla hín beggún jan dibolla nela foribó. Eçé tui jan, ende de asé, neçi táki ore, fiçor mazé de asé seçar dakani, eé? Guru moicór dil boni ore, guru hába hái, dec faiba niki? Beggúnottú lami zai foribó. Juwan, buran, beggúnottú lami zai foribó. Lami hátiyar dóri ore, Allar rastat lami, onora zodi toiyar ódde óile, tuáñrar zomin tuáñrare dhahaibo, ó bái, aiyó, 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 tuáñra fak ói giyó goi, tuáñra mumin óiyo, muttaki óiyo, tuáñra gunágar accíla, tuáñra nafak óiyo, fak ói giyó goi, tuáñra eçé aiyó héen hoibó. Eçé hono kafer Bormar hókumot, Mok, iín tuáñrare ki gorédde? Tuáñrare duha dedde na. Tará duha ma tará fori zaibo goi. Mogore lon no faiba. Mok dahait zin niki asé, hín lon no faiba. Hín tuáñrar koumor bútore hodún, dec sára, koumiyot sára hodún, hodún lidaror nam mazé, elómdaror nam mazé, hodún bar mulukor mazé, tabbe dalal ókkol koumor holla besi besi hát diya, ei tará sáñt donor dóra ete Mok tiya faijje de. Ar Bormaiye de asé, engori idi giyé de ni, kiyólla idi giyé de. Híyan bafan gori bonattún. Zomin onorare Bormaiye hókumote tuáñrar zomin tuáñrare de félaiye, Mogore zin niki tuáñrattú loi loi dil. Na tala fara banaiye, oñkke banaiye, ikká banaiye tuáñrare dil. Hín tuáñrar zomin tuáñra dohól goríbolla, tuáñra beggún uggúa óiyore, koumor hók loibolla, rait loibolla, tuáñrar ekkán rasta dil de. Tuáñrar bútore ki asé, ki nai, hín Bormar hókumote beggún zani félaiye. Te hétolla hoóidde báiyain, Allah zodi tuáñlla Allah razi táke dóile, hé? Kafer mucrike ki goríbo? Kafer mucrike honodin ducmoni gorí no faribó. Honodin no faribó. Añárar loi Allah naraz ói giyé de. Hétolla tará ducmoni gorí faredde. Hítara sáñt dódde. Tará tabbegiri goródde. Tará dulai goródde. Hétolla. Hétolla musolman mono, mumin mono, wallahil azim. Onorare zomine dhahaibo de. Ó mor fiçor mazé gór bañdó bái, tuáñrare diya zomine nela diyé de na? Zomine nela diyé de? Allar naforman de hétolla. Hétolla decór mazé ya Amerika zadde híne afsus gorédde dehón na. Añára to din hárai félaiyum. Eçé kiyólla ailám, eçé no aiccó, héen hoi awaz de kiyóre. Ze hono kiye zodi dinor uore mustakim rei dóre, héçe ze zagat ók goi, ziyólot ók goi, zeçé ók goi, íba manúic cánti. Zodi dinor uore kayem no dóre, híba miliyar miliyar tiyañ lok goi. Toi fonná foitte foitte duniyar beggún fori gelo goi, híba ocántit táibo. Yián uore iman ano goi, baiththá hotár mazé añí hotá hoi din buzíyore zodi amol gorí faro de kamiyab óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.